родина та люки, пиянем та руки. Бисмилла, Рахман Рахим, асын болсын мұратын, сәлемнің де сәті бар, кесен келді шығатын, алаштың бүгін алдында жөн бар қызмет қылатын, ассалаумағалейкүм, ханымдар менен мырзалар, үлкен кіші кәрім бар, сөзіме құлақ салыңдар, таңдайдан тамар балым бар, асаба мейірсерінің сәлемін қабыл алыңдар. Орнымыздан тұрайық, сол тұрған жерімізден әдемілеп бір коридор құрайық, осы Танара қызымызға құда түсіп келген құдай қосқан құдаларды жақсы бір қошеметпен, әдемі бір салтанатпен, құрметпен қарсы алайық ағайынды. Айтады ғой, бөлек-бөлек айтқанда байлам бар ма, шоғанды жасап жатқан айлам бар ма, мен әуелі ортаға жанатты шақырайын, күйеу баласын сыйлаған пайғамбарда, маймандарда деп ортаға күйеу баласын шақырайық, орнымызда қамқаратын Thank you.
дейді. Дұрыс па? Дұрыс. Әйел мойын, мойын дейді. Дұрыс. Ал егер мойын қалай бұрылса, бас солай кете ме? Кете. Сонда кім атаман болды? Мен болдым. Қайта келес айналы бала күнің ай басталған өлеңді шарпы күнім Ah, Corotina Taluki.